Hello, my people. I beg, I come pass my message to men. Men wey dey Europe. You wey be say you dey stay for Europe, Canada, America, other countries where you dey in the world, I go beg you, find woman dem. Find Africa woman dem, make you marry. Say you wan go Nigeria, go Africa, say you wan go marry woman, come abroad to live life together. Many of those women wey una see, many of them no dey intention, they no get that intention to really come marry you. Many, they just want escape from poverty. They just want make you use the name of marriage to bring them come Europe. After you don bring them come, they go yakpa leave you. They go move leave you. Make una learn from my story o. Make una learn from wetin happen to me o. Because like this now, I'm left alone. I'm all alone for myself. Nobody I go cry to. I go Nigeria. I bring woman come here with visa. I process everything with my own money. Money wey I dey see from work, wey I dey even dey see for my music. See, after winning many awards, na all my awards dey my back. So, don spend my money for my woman finish, bring her come abroad. Na Igbo she come dey follow. Na Igbo my woman come dey follow. I beg, Europe men, make una dey choose woman for Europe o. All those one una dey go Nigeria, go dey marry, dey come. When the time go come, they go shook hand for una eye. Just like the way my woman take shook hand for my eye so. Me, I dey regret everything o. Make una learn from my story o. Before e go set for una head. Make una marry Europe women. Our black sisters wey dey Europe here, na dem na we suppose to dey marry o. No be all those one wey una wan go bring from Nigeria o. Me, I don learn the hard way. If you don want to learn the hard way as well, my brother, learn from my story. Learn from my story o. Na wetin I come tell una o. I use God take beg una, African men wey dey abroad. Make una dey marry our black sister wey dey abroad too. Why una go leave our sister wey dey abroad just like as me do too? I no listen. I come go marry from Nigeria, come abroad. She be don shook hand for my eye now. Come be like say I come go use woman, sponsor woman come abroad to come dey follow different men. Na Igbo she dey with now. She no dey gree do anything for my house. I post the video. I post the video for my timeline. Una know, una wey dey watch me so. Na me dey do things like woman for house. See, make I no too talk a lot. I come here to come beg men, my fellow men, I beg. Our black sisters wey dey Europe, I beg. Make we dey marry them. Make we no dey abandon them, whether dem be single mother o, or dem no be single mother o. Make we no look them down because say dem dey Europe for here. Nobody too perfect. I beg. I don learn my lesson for the hard way. I beg, fellow men. I beg, na wetin I come say, make I come let una know. Salobua.